Merhabalar, hoş geldiniz. Şimdi bu içimizdeki ateşi kucaklamak ne demek? Daha doğrusu içimizdeki ateş ne demek? Belki oradan başlamak lazım her şeye. Bir his mi, bir enerji mi, yoksa bir harekete geçme isteği mi, ulvi bir şey mi, tanrısal bir güç mü? Aslında ne olduğunu tam adlandıramadığımız birçok soyut kavramın arka arkaya dizildiği, gitgide karmaşıklaşan bir şeye dönüşüyor. Ben basitleştirmek için bunu aslında bir harekete geçme isteği olarak kısaltmak istiyorum. Bir proje ortaya çıkarmak, bir ürün ortaya çıkarmak olarak adlandırmak istiyorum. Kendi içimdeki ateşin ne olduğunu soruyorum günlerdir kendime ve bulabildiğim sonuçta bu oldu. Bir de tabii ki neden bunu kucaklamak zorundayız? Bir nevi neden bunu korumak zorundayız? Bu tehlike altında olan bir şey mi? Yani içimizdeki ateşi söndürmek isteyenler mi var? Yoksa yaşadığımız hayat bize bunu sürekli olarak korumayı, büyütmeyi ya da paylaşmayı mı aslında öğütlüyor? E, Buralara geldiğimde ilk bu ateşi nerede hissettim diye kendimle konuştum ve sanırım bu ilk defa 90'larda ilk tiyatro sahnesine çıktığımda hissettiğim şeydi. 90'larda böyle bir ortamda bulunmak çok kolay bir şey değildi. Yani fikrinizin sorulduğu, kendinizi özgür hissettiğiniz, farklı olduğunuzun anlaşıldığı bir ortamda bulunmak birçok tesadüfü ve iyi insanı bir araya getirmekle ancak mümkün olabiliyordu. Çünkü 90'larda fikir çok böyle sorulan bir şeyden ziyade verilen bir şeydi. Yani size mutlaka ne yapmanız gerektiği, nasıl davranmanız gerektiği, nereye oy vermeniz gerektiği, kiminle nasıl konuşmanız gerektiği ve ne iş yapmanız gerektiği hep söylenirdi. Bu sizin fikriniz değil, yapmanız gereken olurdu sadece. Ben de 90'ların sonunda buna şahit olduğumda artık kendi kararımı vermem gerektiğini düşünüyorum. Çünkü zaten İstanbul'da küçük bir mahallede 80'leri yaşamış bir çocuk olarak askeri vesayetin ve sonrasında gelen baskıcı rejimlerin altında büyümüş bir çocuk olarak artık bir şeyleri kırmanın gerektiğini ve kendi hayatıma dair kendi fikirlerimi ve kendi isteklerimi yerine getirmek istediğimi fark ettim. Biraz böyle 80'lerden bahsetmek gerekirse çok fazla bilgiye, sanata, etkinliğe ulaşmanın zor olduğu dönemlerde onlar. Televizyon çok yaygın bir şey değildi. Yani yaygınlığından kastım şu, herkeste yoktu. Yani biz mesela 80'lerin sonunda ancak ikinci el bir siyah beyaz televizyon alabilmiştik. Sinema sadece yazları açık sinemalarda izlenebilen bir şeydi. Genellikle de Küçük Emrah ve Bruce Lee filmleri yayınlanırdı orada. Yani ileride mesleği oyunculuk olacak, kariyerini bunun üstüne kurmak isteyen biri için çok öyle ilham verici bir ortam yoktu. Zaten ebeveynler de çocuklarının öyle çok sanatçı, oyuncu olmasını pek istemezlerdi. Daha çok onlar da teknik üniversitelerde okuyan mühendis ve doktorlar olmasını isterdi. Çünkü hayat kolaylaşıyordu orada. Yani mesela şöyle düşünün. Ben konservatuvar okumaya karar verdiğimde konservatuvara girmem bir şey değiştirmiyordu hayatımda. Önce konservatuvara girmem, sonra o konservatuvarı bitirmem, sonra bu işten para kazanmam, sosyal güvencemi elime almam, ev, araba. Yani aslında ikna süreci bir 25 yıl sürüyor. İşte aşağı yukarı yeni yeni ben ailemi ikna ediyorum başarılı olduğumu. Ama bir mimarlık, mühendislik, doktorluk okuduğunuzda okula girdiğiniz andan itibaren artık her şey çok rahatlıyor sizin için. Çünkü garanti altında oluyorsunuz. Yani benim için hala bir noktada bir yerde donarak öleceğim falan bekleniyor. Ama öyle olmayacak. İçimdeki ateşin buna izin vereceğini düşünmüyorum. Ee, Konservatuvara girene kadar tabii ki birçok engelle karşı karşıya kaldım. En büyük engellerden bir tanesi benim için tiyatro yaptım, amatör tiyatro yaptım arkadaş çevremde. Çünkü belli fikir ayrılıkları oluyor. Amatör çevrelerle profesyonel çevreler arasında. Genelde profesyonel çevreleri bundan pek haberi olmuyor ama amatör tiyatro çevresinde sanki içi boşaltılmış, sanattan uzaklaştırılmış, doğallıktan uzak bir
oyunculuk eğitim verildiği düşünülüyordu konservatuarlarda. Kesinlikle bu çok yanlış bir bakış açısıydı. Genelde onlar konservatuarı kazanamayan arkadaşların bakış açıları oluyordu. Çünkü torpil gerektiğini düşünüyorlardı. Aslında hiç öyle değil. Çalışıldığı sürece sporda ve sanatta torpil olmayacağını defayen aslında kanıtlamış birçok örnek var karşımızda. Ben de ilk kova suyu üstüme tiyatrocu arkadaşlarımdan aldım. Sonrasında ikna etmem gereken ikinci bir yer vardı. O da ev ahalisiydi. Oradan da serinletici birçok şeyle karşı karşıya kaldıktan sonra konservatuar döneminin sonuna doğru dedim ki ben artık kendim tiyatro yapmak istiyorum ve çok başarılı iki müzikalde başrol oynarken okulda yaptığım küçük bir devamsızlık yüzünden okulumdan da uzaklaştırıldım. Aslında yani en destek olmasını beklediğiniz hayatınızda sizi en çok yüreklendirilecek diye umduğunuz kurumlar ve kişilerin aslında size en çok zararı verebilecek yakınlıkta olduğunu hissediyorsunuz o dönemlerde. Neyse ki hedefim doğruydu, isteğim güçlüydü ve bu yöne doğru devam edebildim. Akabinde yine özel tiyatrolardan bir tanesinde büyük bir yapım firmasının kurduğu bir atölyede kendime bir yer buldum. Çok mutlu, her şey çok iyi yolunda gidiyordu. Yazarlık öğreniyoruz, oyunculuk kursları alıyoruz, devam ediyoruz hayatımıza derken orada da şunu fark ettim. Bir sistemin içinde, bir çarkın içinde, bir dişliyseniz ancak bu tarz yapıların içinde başarılı olabiliyorsunuz. Aksi takdirde sistemin, oyunun dışında kalıyorsunuz. Yani o oyun parkının ya da o topun sahibi çocuk kimse onun istediği şekilde hayatınızı sürdürebiliyorsunuz ya da o oyunun içinde olabiliyorsunuz. Bununla beraber dedim ki artık ben sektörde iş yapmaya başlayacağım. Birçok iyi yönetmenle, birçok büyük yapım firmasıyla, birçok iyi projeyle oyunculuk yapma şansını elde ettim. Ve finalde şunu anladım ki eğer kendi istediğim şeyi yapmıyorsam doğru şeyi yapmıyorum. 2008'den beri birçok projede yazarlık, işte prodüksiyon amirliği, proje tasarımcılığı yapıyorum. Editörlükler yapıyorum. 2019 itibariyle de kendi yapım firmamızı kurduk. Bunu kurduktan sonra dedik ki kendimize sorduğumuz soru şuydu. Biz bunu niye yapıyoruz? Ne üretmek istiyoruz? Televizyonda pozitif içerik izlemek neredeyse imkansız hale geldi. Televizyonu açıyorsunuz, birbirine bağıran insanlar görüyorsunuz. Kapatana kadar birbirine bağıran insanlar devam ediyor. Küçük küçük kafalar koyuyorlar her tarafa. Hepsi birbirine aynı anda bağırıyor. Sırayla bile bağırmıyorlar artık. Dolayısıyla bir pozitif içerik üretme isteğimiz vardı. Ürettiğimiz pozitif içerik mutlaka bir ilham olmalı. Kendi içinde bir sosyal sorumluluk projesi olmalı ve bir işe yaramalı. Bunun için ilk yaptığımız proje Arkadaş Canlısı projesi oldu ve sokak hayvanlarıyla ilgili bir iş ortaya çıkardık. Bununla beraber onlarca bilim insanıyla, sivil toplum örgütü yöneticileriyle, idarecilerle bir araya gelip Türkiye'deki, İstanbul'daki sokak hayvanları ile ilgili ne yapabiliriz diye bir yola çıktık ve 2 tane farklı barınağı sıfırdan yeniledik. Her şeyle, ameliyathanelerine kadar yaptık. Onu bitirdikten sonra Ege Denizi'nin aslında ne kadar potansiyelinin altında kullanıldığını, aslında Ege Denizi'nde ne kadar çok imkan olduğunu, özellikle spor ve eğlenceyi nasıl bir arada tutabileceğimizi, denize ne yaptığımızı, denizden ne kadar faydalandığımızı ve daha ne kadar faydalanabileceğimizi konuştuğumuz Ege Mavisi programını yaptık. Sonrasında plastik sanatların aslında ne kadar az konuşulduğunu ve bunun için ne kadar az elimizde belgesel olduğunu fark ettik ve Kill Boy Piksel'i yapıp yaklaşık 10 akademisyen ve sanatçıyla kamusal alanda heykelden tutun da
günümüz sanatına ya da NFT'den tutun da video artı kadar 10 bölümlük bir belgesel serisi oluşturduk. Bugün en son Türkiye'nin tırmanış bahçelerini geziyoruz. 10 farklı alanda, 10 farklı tırmanış bahçesinde farklı disiplinden sporcularla Türkiye'nin aslında tırmanış sporuna ne kadar elverişli olduğu, potansiyelinin ne kadar az aslında kullanıldığını anlatıyoruz. 2024 yılı içerisinde UNESCO Dünya Mirası, İpek Yolu, Dünya Kütüphaneleri gibi projeleri hayata geçireceğiz. Yani aslında 80'lerde 90'larda çocuk olmuş, içindeki küçücük ateşi büyüterek mesleğini bugüne kadar yapabilen bir oyuncu olarak elimizdeki bu entertainment'ı, bu entertainment gücünü, bu birlikte iş yaptığım arkadaşlarımla beraber sanat, spor, tarih gibi alanlarda nasıl kullanabiliriz, o ateşi nasıl büyütebiliriz, nasıl bulaştırabiliriz diye çalışmaya başladık. Ben içimdeki ateşi sonsuza kadar yüksek tutmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince bütün arkadaşlarıma ulaştırmaya çalışacağım. Çünkü kendi içinizde büyüttüğünüz şey etrafınıza sirayet ettiğince daha büyük yangınlara dönüşecek. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.